Puilano koina muchungo je o channel takhwna subscribe khaiya hwnkhe please tamo subscribe khai bell icon no sini ridi. Himdi khe tinini video no khwlaina laisiwano. Je borokno chwng bisi hamjago, a borokno no kwmajakno bo kirio. Paithago borokno tekto mano je kebono kubui bwkha bai hamjaknai. Obono kubui kok. Borokno kabo kebo kwrwi phuru, phiya mwnwio joto borokni bwskango. Obono kubui kok. Langmao kwthang tongwi thangnani lama niji sak sakno swnamwi nana nango. Obono kubui kok. Yago yak rwui jotono kok rwi mano, phiya jotono o kokno narwgwi maya. Hamjakma kuno dino rang kwrwini bagwi kwmaya. Hamjakma kwmao poito kwrwini bagwi. Poitono narwknani chaitukdi, tamo hwnkhe poito waisa baiwi thangkhe kubui kokno phano tatal hai ma tongnai. Poito tamo saida man? Nwng jephuru chwrai khoroksano sakao khitaro, aphuru bo mwnwiwi tongo, tamo hwnkhe bo saimano nwng bono taisa romnai, ei obono poito. Jotonono poito khaimani chaya, tamo hwnkhe chini bai som nai nai khe solai solaino, haiphano borokni thokmani solaiya. Borokrok buini chayano sanani swkang sakni chayano khibina nangnai, haikhe se nwng buini chayano saui manai. Kaisa kok sao na, o swngcharo kebono kebo nangya karwi kebono kebo kok salaiya. Jara buini jwngjalno nugwi kharnairok, borokni jwngjalni jora kebo logi tongglak. Obono kubui kok. Thwi kaisani borok hwnkheno nijini borok wngya. Jwngjalni jorao logi rwnai bo se nijini borok. Hajada dukhu tekto manwi tongwi mano, haiphano bui bai bising bising hamya chaya sajak khe kubuino bwkhao belaino tekto wngo. Ang nono bar kheno hamjakha, abagwino ang nono pogwi maliya. Puilao hamjak phuru khe chwng hamjakmano twi thwngo, phiya jephuru serious wngwi thango, aphuru khe hamjakma se chwngno thwngo. Au, norok o video no khwnathokjak hwnani kha khlaio. Khwnathokjagwi tongo hwnkhe norokni takhuk hai khe norokni kiching samalni bagwi kaisa like ri ridi. Kaham kwrwng tongdi, tai bwskangni video naina bagwi tiyar tongdi. Hambai.